Margföldun tugabrota, þá þurfum við að passa upp á aukastafina. Ef við gerum 0,3 sinnum 0,5, þá fáum við bara 5 sinnum 3, það er 15. Svo þurfum við ekki að margfalda núllin. En af því að það eru samtals 1 hér og hér er annar, 1, 2 stafir fyrir aftan komu, þá eiga að vera 1, 2 stafir fyrir aftan komu í svarin líka. Þannig að þetta er 0,15. Ef við gerum 2,36 sinnum 1,51. Einu sinni 6 eru 6, þetta er bara hefðbundin uppsetning, ég reikni þetta raun, ég horfa ekki að þetta komundar. Og þó svo ég væri með mismunandi fjölda aukastafa, ég þarf ekki að láta komuna standast á. Ég bara reikni þetta eins og komuna sé ekki hérna. Einu sinni 3 eru 3, einu sinni 2 eru 2, 5 sinnum 6 og þið munið ég geri bil eða 0 hér. 5 sinnum 6 eru 30, geimi 3, 5 sinnum 3 eru 15 plus þessir 3 eru 18, geimi 1, 5 sinni 2 eru 10, plus þess 1 eru 10. Einu sinni 6, nú geri ég muniði 2, 0. Einu sinni 6 eru 6, einu sinni 3 eru 3 og einu sinni 2 eru 2. Svo legg ég allt þetta saman. 6, 3, 16, geimi 1, 3, plus 1 eru 4 og 3. Nú þarf ég að fara að telja. Hverjum marga aukastafi? 1, 2, 3, 4, þá þurfa að vera 1, 2, 3, 4 í svarinu. Og þið sjáuð að þetta er í raun alveg rökrétt því að við erum að gera 2 og hálfur cirka sinnum 1 og hálfur. Er líklegt að svarið út úr því sé 3, en allavega ekki 34. En maður það líka beita þegar maður reiknar svona dæmi, pínulítilli, skynsemi. Þannig að þetta svarið sé eitthvað rökrétt. En þetta er svarið og svona virkar þetta.